baázi ókkol, e video ar mazé tuáñrare baf óile tuáñra, bái óile tuáñra, fuain óile tuáñra, eto honó tíaito táiya nái. Dóitto dórer na tuáñrare. 25,000 goi tiañ lage, murubbi ar to baigottún dibálla cítanor uzu. Baázi ókkol tuáñrattú magi, magi de tuáñra ka. Saájjo modot goró na, hoito molla. Hoito dabai cúk gorí fela. 25,000 goi tiañ lage de niki? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji baf decór zobinor mazé así, añárar kolmawala báiyain, musolman bái bondú ól, ar zedún niki añárar bafor boicca manúic asó, sasan, zeçan, isthukudun, tuáñra zeduggín asó, beggúnore de asé añár torfóttu de asé salam, ar de asé dilor sáte de asé dua. Toi onoráre ekkán de asé message dir, ki buli hoilé añár mami uáñye hoiyé de fúinno ibá de asé añár cúddor mou. Toi alhamdulillah uggúa de asé fua asé, ki ene thatha gánor modde de asé soiya, góror thatha asé de, añár mou uá, mami uá, dua zer fua. Ar kiyó hoité kiyó nai, uggúa morot indor hañsá nai, añár mami uáñye hoiyé dóitto dóre nai, tíaito sára nai hoibó. Toi Allah pake de asé onoráre de asé añár murubbi manúicore, añár mamu uáre de asé onorá kessú musáada goillé, elaj goríbolla dabai ocúd goillé, Allah de asé tuáñrare gaifottún de asé, Allah onoráre de asé gaifottún zedukkún de asé bifot afot musibot aiyé, ín de asé Allah de asé onoráre dure gorí dibo, Allah onorár háyatore lamba gorí dibo. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakátuhu. Ar zedukkún niki eçé dhaktoror laine eçé de asé sikitsa ókkol goijjé sorkari babe, ín loi honó ekkán ham no diyan olla buli onorár hañsé diya fori dibo. Hé, mamu, ekkán gorí salam dua diyóre hoó se mamu. Assalamu alaikum. Bafá tuáñra, fuain tuáñra, Allar uore ekín buli, more ke tuáñra kessú saájjo gorí, Allar uore beci beci dua goró tuáñra. Bafor hé kiyal gorí tuáñra kessú modot goró more. Bafor hé kiyal gorí tuáñra dua goró more. Hé kiyal, bafor hé kiyal gorí kessú modot gorí beci beci. Allar waste tuáñra modot goró. Allar waste tuáñra modot goró. Goille faiba. Dabai ocúd goittó. Dabai ocúd goittó, tuáñra to maga modot. Ai, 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 mama, dua goijjó na, Allah. Assalamu alaikum, dua goró. Allah rasul, ekín uddar, ekín modot. Acá goró. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó kolmawala báiyain, tuáñrare hoóidde añí. Uggúa añí de asé bái nai, uggúa de asé añár mou cúddor mou. Tar mou olla de asé añí zeddúr mehénnot gorón asé, eddúr bicí mehénnot gorí sailam Allar waste. Toi onorá zeddúr baade decór zobinor modde añár bána báinain, añár bái futain ól, añár sañsa ól, zeça ól, zeddúr asó, beggúnore de asé añár torfóttu de asé salam. Ar dilor sáte de asé dua. Toi añár mamu uáñye de asé uggúa fut fita nai de, añár mamu uáñre endilla gorí félai aijjé. Toi alhamdulillah, onorá zudi endilla fuaindor hé kiyal gorí de asé añár bafor ekkán gorí añára tuli loi hén hoi, onorá zudi 1 tiya faro, 2 tiya faro, 10 olla tiya faro, zettá faro tará modot goillé, añár mamu uáñre de asé Allaye de asé onorá fucá gorí diba de hín loi elaj goillé, onorá Allah kiyamotor maçot faiba, Allah duniyar ore faiba de. Onorá ekku táibo sóiye. Zeddún elaj ókkol goijjé, onorá ekku táibo. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.